Halo teman-teman, hari ini Diva dan Tommy akan memperkenalkan pakaian adat dari Banten. Dimulai dari Diva dulu ya. Pertama, Diva memakai baju kebaya untuk atasannya. Lalu, Diva memakai kain batik untuk bawahannya. Setelah itu, Diva memakai sanggul untuk rambutnya. Untuk aksesorisnya, Diva memakai anting dan mahkota kecil. Lalu, Diva memakai bunga yang diselipkan di sanggul dan kupingnya. Terakhir, Diva memakai sendal selop. Sekarang giliran Tommy. Tommy juga memakai kain batik untuk bawahannya. Tommy memakai baju berlengan panjang untuk atasannya. Lalu, Tommy memakai kalung bunga. Kemudian, Tommy memakai belangkon sebagai penutup kepalanya. Dan terakhir, Tommy memakai sendal selop. Tommy dan Diva memakai baju adat dari Banten. Sampai jumpa. Halo teman-teman, subscribe di tombol merah di bawah ini ya. Like dan share juga di media sosial teman-teman. Dan satu lagi, isi komentar, usulan, atau saran juga ya. Terima kasih.